Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tunim di la vidéo, ass-agi ad nexdem poulet fermier au four akked les pommes de terre. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Semḥewt-iyi acḥal ayagi-ni ɣabeɣ fell-awen. Ha-t-an ass-agi-ni uɣaleɣ-d ɣur-wen, semḥewt-iyi leɛnaya-twen. Ha-t-a dagi-ni ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi-ni ṭṭfeɣ-d taqerṣet. Taqerṣet-agi waḥed ad d-iniɣ 20 yum neɣ ccher ayagi-ni fell-as. Voilà, l'astuce bac ad teṭṭfemt, ad tgardim, semḥewt-iyi, ad tgardim le citron ur wen-irekka ara daxel frigidaire. Ad teṭṭfemt, ad t-terremt daxel le papier aluminium, akka i twalam. Ad teǧǧemt ccher, ulac acu ara t-yaɣen. D'habitude, ma neǧǧa-t kan akkenni daxel frigidaire, ad iɛeddi fell-as 20 yum, ad yuɣal d aquran, ad yuɣal akkenni ur yesɛi ara akkenni le jus daxel. Ha-t-an akka i twalam, ad s-tinim ass-agi d-uɣeɣ taqerṣet-agi-ni. Dagi ṭṭfeɣ-d le bol, xemmeɣ-as waḥed tlata tɣenǧawin timeqqranin pudi, ilaq ad yili en pommade, akken twalam rapiɣ-as taqerṣet, rniɣ-as nnefṣ le jus-nni n tqerṣet, xemmeɣ-as ticcert, akken twalam rapiɣ-as ticcert. Alors, 3 cuillères à soupe de beurre en pommade mou, zeste de citron, le jus de citron, l'ail, paprika, poivre noir, du sel. Akka i twalam, dagi rniɣ-as ifelfel aberkan, rniɣ-as paprika, ifelfel azeggaɣ, lmelḥ. Akken twalam, lqareṣ irkelli, rniɣ-as dagi-ni le thym, zɛiṭra. Dagi ad rwiɣ kullec akka i twalam. Amnewt-iyi la marinade-agi tetteffeɣ-d ay ack-itt. Yettak-as le goût i lpuli-nni, tettekkes-as tezfer-nni, parce que akken teẓram apuli, ma ur s-texdim ara irkelli akk lqareṣ, ur s-texdim ara irkelli, même xas ad tessirdemt, ad tḥukkemt irkelli s lmelḥ, ad tessirdemt irkelli s lqareṣ neɣ s lxel. Ha-t-ay la marinade-agi-ni tettak-as le goût ay ack-itt. Rniɣ-as une cuillère à soupe l'huile d'olive à la marinade, rniɣ-as ciṭuḥ, akken twalam, n zzit. Dagi ṭṭfeɣ-d les échalotes. Ṭṭfeɣ-d akkenni waḥed setta ar sebɛa les échalotes. Dagi-ni rniɣ-as ar daxel, akken twalam, nnefṣ tqerṣet. Rniɣ-as le thym ar daxel, rniɣ-as ticcert, ur tt-qecreɣ ara, rriɣ-tt kan akkenni. Dagi-ni xedmeɣ-d un bouillon de légumes. Voilà, dagi sseḥmaɣ-d aman, akka i twalam, lkas n waman yeḥman, rniɣ-as ar daxel yiwet neɣ snat le bouillon de légumes, akka i twalam, ha-t-ay. Yettak-as le goût ay ack-it. Et en même temps, le poulet-nneɣ ur d-itteffeɣ ara d akiwan. Sya ar da ad ittewwa, ad t-id-nettekkes, ad s-nxeddem sufella la sauce i wakken ur ɣ-d-itteffeɣ ara d akiwan. Dagi-ni mi smareɣ lkas-nni n waman s le bouillon-nni, akka i twalam, de légumes. Dagi-ni ad ṭṭfeɣ le papier-nni aluminium, ad t-sbezgeɣ daxel n waman. Mi t-sbezgeɣ, atay akken i twalam, ad t-serseɣ sufella, ad t-ɣummeɣ. I wakken ad yeww s leɛqel-is, ha-t-ay, ad tesbezgemt le papier-nni de cuisson s waman. Ensuite, ad s-rnuɣ sufella le papier aluminium. Nekkini ceɛleɣ-as à 180, akken i 190, je suis pas pressée. Ǧǧiɣ-t yettewway s leɛqel, s leɛqel, akken i waḥed 2 swayeɛ, s leɛqel-is. Sya ar da ad d-tuɣalemt, ha-t-ay akka i twalam. Mi tɛedda akkenni ssaɛa, ad s-tekksemt le papier-nni de cuisson, le papier aluminium, ad t-id-txedmemt akka sufella la sauce-agi-ni, wakken lpuli-nneɣ ad d-yeffeɣ, ur ɣ-d-itteffeɣ ara d akiwan, semḥewt-iyi akka i twalam. Tettak-d yiwet n rriḥa ay ack-it, ha-t-ay. Kkseɣ-as le papier-nni aluminium. Rriɣ-t ar lfuṛ, ha-t-ay akka i twalam. Dagi-ni sya ar da, ad d-liɣ lfuṛ-nni, ad s-smireɣ akkagi-ni sufella la sauce, i wakken ad ɣ-d-iffeɣ déjà d azeggaɣ, et en même temps, nniɣ-d, le blanc de poulet, ag upuli, ur d-itteffeɣ ara d akiwan. Et en même temps, la marinade-nni i s-xedmeɣ, yeffeɣ-d lpuli-nneɣ d aẓidan, ha-t-ay. Mi twalam lpuli-nwen dayen yewwa, ad t-id-tekksem. Ha-t-ay, dagi-ni ad t-ǧǧeɣ ad d-yernu. Ha-t-ay dagi anda yewwa lpuli-nneɣ, yeffeɣ-d d aẓidan. Yewwa-d ay ack-it, mačči d akiwan. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-bḍuɣ ad twalim. Ha-t-ay dagini ad xedmeɣ les pommes de terre, s wacu ad naccompagner le poulet-agini fermier. Dagi les pommes de terre-nni timecṭuḥin, gezmeɣ-tent en deux, ur tent-sqecreɣ ara. Akka i twalam, dagi ad s-nexdem la marinade. Diɣen i tteffɣent-d les pommes de terre-agini yeckitent. Dagi xedmeɣ-as l'huile d'olive, zzit uzemmur. Rniɣ-as dagini lmelḥ. Dagi ad s-rnuɣ ifelfel aberkan, poivre noir, du sel, l'huile d'olive, l'ail en poudre, dagini d ticcert-nni en poudre, akka i twalam, ad s-rnuɣ akka ciṭuḥ. Neɣ ma ur tesɛam ara, tzemrem ad s-tṛapimt yiwet ar snat. Dagi après les épices, xedmet ayen i tḥemmlem. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ le thym neɣ les herbes de Provence, semḥewt-iyi. Dagi rniɣ-as ciṭuḥ n zɛiṭra. Ha-t-ay, bac ad s-id-ifk lgu. Rniɣ-as dagini paprika, ifelfel azeggaɣ. Nniɣ dagi les épices, xedmet ayen i tḥemmlem. Tzemrem ad s-ternum curcuma. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Ha-t-ay zzit-nni uzemmur, les épices-nni irkelli. Dqiqa pointed, yernu d tiẓidanin. Ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad wen-id-iniɣ ruḥut ad tabunim à la page-inu Facebook, page 2 isemma, c'est une nouvelle page. Xedmeɣ-as Les Délices de Samia, page 2. Ruḥut ad tabunim leɛnaya-twen ar la page-agini. I Remḍan-agi, ncallah, ar dinna ad ttpartajiɣ les recettes. Les recettes-inu n Remḍan ad tent-ttpartajiɣ ar la page-inu tis snat de Facebook. Ruḥut leɛnaya-twen, fkut-id afus lemɛawna. Ad wen-id-iniɣ ɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef les commentaires-nwen, le partage-nwen, ad wen-id-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen, ncallah ad tuẓumem ṣṣeḥḥa d lehna, kul seggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir. Dagi ad nuɣal à la recette-nneɣ, dagini walaɣ mazal ur wwant ara, ad ɛeddiɣ ad qelbeɣ lbaṭaṭa-yagini, ad tt-rreɣ diɣen ɣer lfur ad d-rnuɣ, neɣ ma tugadem lbaṭaṭa-nkent ur tettewwa ara, sfuṛemt-tt-id akken i waḥed 10 dqayeq à la vapeur, txemmemt-as la marinade, terremt-tt akkagini au four. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.